Talofa lava, o au ona upu ili, o au o lo o ou nofo i nei Vailele, ma si o matou aiga, si au fanau ma fanau a si au fanau. Ia, o lo o o atu latou i galuega pei ona masani ai. Ae muamua lava ona faafetai i le Alii ona o Lona alofa ma Lona agalelei ia i tatou uma lava, ua mafai ai ona tatou feiloai ma maua lenei aso matagofie mai Lana afio. E ui lava foi e i ai taimi tatou te o ese ai ma Lana afio, ia ae le o mafai lava ona Ia tuulafoaiina i tatou. Lea e momoli atu ai le faafetai i Lana Afio Lana tausiga matagofie, faafoi ai le viiga ia te Ia i mea uma lava. Ia, a o le a fagatonu loa le malama ma vili tonu le ofo, le ifi o Maina i le autu o lenei aso. Ia, Samoa e, Savaii ma Upolu nei, afai o tou silasila mai ia na upu uili lea i luga o le TV, faamolemole manaomia lava le tou fesoasoani. Ua lima vaivai matou, ua le ma foi le mativa e tautala atu i luga o le, o le, o le TV nei ona o le sailiga tupe a si matou aulotu i Vailele nei, le Ekalesia Katoliko. Ua fia maua le tou fesoasoani aua le fausiaina o le maota o si matou feagaiga. Alolofa mai, tuu mai tou tauau ma alolofa mai faamolemole. Faamolemole, faamolemole, tuagane, taitoalua, uso ma fanau, ma fanau ma fanau, aunty ma uncle o lo o salalau i Savaii ma Upolu nei. Ia, ua tou silasila mai ona o upu uili lenei. Alofa mai, alofa mai, alofa mai, faamolemole, talo atu ma le agaga maualalo, faamolemole. O le a lava le seleni o le a tou foaia mai, e talia lava ma le faafetai tele a. Manuia le tou nonofo ai i mea o lo o tou aumai ai, aumau ai faapea foi fanau i aoaoga, tatou feiloai i se taimi muamua. Ona ou taliu atu lea i nuu e mamao, ia Amerika Samoa, alofa mai, ona upu ili lea. Juliet ma Tamasoa, ia, ona upu lea, taula tala atu i luga o le TV nei. Talo atu ma lou agaga vaivai, faamolemole manaomia tou fesoasoani mai. Ua lima vaivai ma Manana, ua fia lima vaivai foi si matou aulotu i Vailele nei. Faamolemole tuu mai tou tauau. Ia alofagia le tagitagia atu o le mativa. Ua le ma lava le mativa, ae tatalo atu ma le agaga vaivai. Ia outou alofagia le aisiga a lenei lomatua aemaise si matou aulotu pele i Vailele nei. Ia, tala, o nana lea e tautala i luga o le TV. Alofa mai, alofa mai ia nana. Ua e silafia mai ua e maimoa mai le mea o le mafuaaga o loo ola atu i luga o le TV, ona o lo o manaomia le tou fesoasoani mai. Ua matou lima vaivai, o lena foi e tou iloa ua mai nana, manaomia le tou fesoasoani. Faamolemole lava, o le a lava le seleni o le a tou tauaoina mai, ou te talia ma le faafetai, faafetai, faafetai tele lava. Julieta ma Tamasoa, faafetai tele lava. Manuia le tou nofo i ina. Alofa tele mo outou. Hawaii, si au tama pele lava o Toa. Toa, o mama ake nei i luga o le TV. Ia alofagia le tagitagi atu a lou tinā. Alofa mai, alofa, alofa mai. Ia e alofa foai mai se seleni o ou manuia na. Tagata, fai mai le upu, e sili le foai i lo le na te talia. Alolofa mai ua matou lima vaivai aemaise lava mama ake le talanoa atu. Baby, Keoa ma Keo, alolofa mai Jackie ma Lelei. Alolofa mai ia mama ake le talanoa atu. Fesoasoani mai. O le a pe $1 pe $2 ou te talia ma le faafetai. Tatalo foi i matou uma mo outou aua le tou aumau ai i ina, aemaise foi fanau i aoaoga. Manuia galuega, manuia le tou nonofo i ina, fai faalelei tamaiti Jackie ma Baby. Ia, JJ ma India ma Bob ma Masina i Amerika, ia o mama ake lea. Nofo mai. Leva na tatou le feiloai. Talosia ia tou maua mai lenei faasalalauga. Ua tatou le feoloai ua mainaana. O mea ua galuega na tatou le feiloai. Alofa mai fai ia Masina ma India, e alofa mai ia mama lea i luga o le telefoni. Fesoasoani mai i le matou galuega o lo o taumafai. Ua lima vaivai si matou Ekalesia pele i Vailele nei. O le fausiaina o le maota o le matou faafeagaiga ua leva ona tuua. A ua matou tagi atu i tou lima ia tou manatua mai matou. Tausi lelei tamaiti ma nonofo lelei manuia galuega ma aoaoga i nā Tete ma Bob ma India ma Masina alofa tele ma ona ou oo atu lea i Niu Sila o lo o i ai si ou tuagane pele ia Maulupe ma le fanau Maulupe ia Na upu wili le talanoa. O leva ka le feloai ufai ua e mai mai ngā au mai aku i nei. Alofa mai, fesoasoani mai, alofa mai. O lea ua matou fai nuu i Vailele, tautua le Ekalesia. Le Ekalesia o lo o tatalo mo tatou uma aemaise outou o lo o tou aumau i nā atunuu e mamao i le malulu ma le faigata. Manuia ai outou. Fai mai le upu o le foai, o ia lena e sili ia. Lafo au mea, e te manuia ai e le gata ia oe a o lau fanau. Maulupe, alofa tele mo oe ma lau fanau. Ua e gasegase o lea foi ou te mai atu. Ae tatalo i le Alii, o le Alii na te aumaia le malosi a po o le a lava le vaivai ma le mai ma faigata, o le Alii na te tali mai i tatou manaoga, tali i tatou talosaga. O le Alii a ia e alofa, e le mafai ona faatuaoia le alofa o le Alii. Ia, ae pau lava ua oo mai mai ua matutua, ae o lau talosaga Maulupe ma le fanau, alofa mai ia Lana, alofa mai ia Upu ma le fanau i nei Vailele. Manaomia le tou fesoasoani, tuu mai le tou sauau, e mama ai se avega. Ia, tatou feiloai i se taimi o muamua. Valaau mai, alofa tele mo outou, aua le tou aumau i nai nā atunuu faigata ma le malulu. Tausi faalelei tamaiti, fai vaega na e fai faalelei tamaiti. Momoli atu matou alofa aga ma si au fanau nei i Vailele, ia Uili ma le toalua, Sapili ma le toalua, o au ma lau fanau, pena foi Vai ma, ma Vini ma le toalua. Matou te alolofa tele atu iā outou i Niu Sila, Amelika, Hawaii, Tutuila, ia ae faapena foi matou nei i Samoa nei. Ia, ona gata ai lea, faafetai tele mo lou avanoa i le suafa o Iesu. Amene.